Ada orang tuh. Coba nanya ah. Bang, maaf, numpang nanya. Di sini yang ada kontrakan di mana ya, Bang? Apaan, Neng? Kontrakan? Neng mau kontrak? Iya, Bang, nyari kontrakan. Masa nyari abang? Kirain nyari abang kali. Udah, ayo abang anterin. Hidup begini amat ini. Perlu punya duit. Kemarin Pak Haji nyuruh nyari orang ngisiin kontrakannya, kagak ada yang mau ngisi. Kontrakan udah lama banget, serem kali tuh. Emang abang tahu kontrakannya? Tahu, ayo tenang aja. Buset. Si Kino ya no. Kayak bawa wadon. Ceweknya bukan ya? Sadar kagak gitu bocah dibawa-bawa sama dia. Tapi bocah gurih juga ini. Mantap. Ini nih, begini nih. Jauh amat sih, Bang, kontrakannya gimana? Nih, udah nyampe. Bos, ada cewek nih, Bos, nyari kontrakan, Bos. Oh, Neng lagi nyari kontrakan, Neng. Pas banget kontrakan Baba aja lagi kosong. Emang ini yang abang tungguin nih. Gua kirain cewek lo kali, Noy. Yaudah, Bos, saya tinggal warung nih, Bos, rumah saya nih. Ya udah, Bang, makasih ya, Bang, udah dianterin. Oke. Ngemil dulu nih, Neng. Ngomong-ngomong, Neng, dari mana itu rapi banget? Pulang tur. Iya nih, Bang, capek banget diajak muter-muter cari kontrakan. Untung ketemu sama abang ganteng yang tadi. Gue, segini kata ganteng. Bocah kayak sendok rawon. Udah ngobrol sama abang. Apaan tujuannya kemari? Ngomong aja rumah lu. Ya ilah, gue malu sama abang mah. Ngomong. Waduh, laki gue sama siapa ono berdua-duaan? Enak bener. Dia mah lagi berdua-duaan, gue mah ke pasar banyak pengen ngetub. Sengkek, Bang. Yaudah, Neng. Ngapain pakai bayar nyari kontrakan? Tidur rumah abang aja. Emang abang nggak punya bini? Ya ilah, tampang abang masih muda. Emang ada tampang punya bini apa? Belum. Sih, Bang. Ini percaya amat sih sama abang. Abang belum punya bini. Masih bujangan. Kalau ada mah dia juga ada di dalam. Sepi banget tadi. Apa? Nggak punya bini? Jadi lu nganggap gua apa? Gua capek-capek ke pasar belanja buat ke garas lu. Lu nganggap gua nggak ada maksud lu? Tuh. Petasan kondangan datang. Sarunya mini urusan. Enak-enakan lu berduaan di sini. Gua mah belanja buat makan lu. Mana pernah lu mau nganterin gua? Lu mah lagi asik-asik kan berduaan. Ampe tuh wadon buka jaket. Emang habis pada ngapain lu berdua? Botoh. Tak seburuk yang kau kira, Botoh. Ngomong apaan sih lu? Tahu, gue juga bingung. Mana duit? Tuh lu lihat, belanjaan cuma daun doang. Mau emang lu makan daun doang? Apakah kau melihat suamimu seperti kambing? Makan daun doang gitu? Enggak banget. Abu, abu amat. Lu mau ngapain, Neng, emang kemari? Pok, saya mah kesini nyari kontrakan. Malah abang nyuruh saya tidur di rumah empok. Hah? Nginep? Bener, Bang, itu bocah lu sering nginep sini? Kagak, Neng, kagak, Neng. Sumpah dah. Biar abang disuruh kawin lagi juga. Abang mau? Kagak, kagak. Emang kemauan lu itu mah. Assalamualaikum, Bos. Wujud, udah kumpul ya bener ini. Ini satu Arjuna, dua Widadari. Salam. Woi lah, kompak amat. Duduk ah. Oh, jadi ini bos ceweknya yang selama ini diomongin. Kan boto ini mah. Het, ngomong apaan lu, Cang? Biar tahu bini gua wae lu. Gua acotnya kayak cabai 3000. Lah, Bang, ini cewek kayaknya saya kenal dah. Kenal dari mana lu? Giliran begini pengen aku kenal lu. Kayaknya saya juga pernah ngeliat abang dah. Tapi di mana ya? Oh, lu berarti anaknya Mpok Anuan ya? Yang saudaranya Bang Ituan. Berarti Abang Ituan sama empoan lu kan adanya sama gua. Berarti sama gua sama emak lu sama-sama kenal ya? Lah, maksudnya bagaimana sih bang? Saya kagak ngerti. Nih, begini nih, gua jelasin. Emak lu kan ada yang sama gua. Nah, emak gua sama emak lu sama-sama kenal berarti kan? Oh, berarti kalau begitu abang sepupuan dong sama saya. Nah, begitu maksud gua. Berarti engkong lu sama engkong gua sama-sama tua. Hau menan. Ribet amat. Segala bininya dia lah. Oh itulah. Abang anuan lah. Bilang baik, nenek lu sama nenek dia sama-sama nenek-nenek. Ribet amat. Oh, saudara lu, Cang, jadinya. Ya, maaf ya, Neng, ya. Saya udah salah kira. Bang, saya minta maaf ya, Bang, ya. Enak banget. Habis ngoceh-ngoceh ngomelin gua. Sekarang minta maaf. Iya. Ya ada maaf bagimu. Bini meded. Ya udah, Bos. Kok kalau begitu mah nih bocah saya bawa ke rumah saya dulu dah. Jadi dulu sama baik. Kalian nyari kontrakan besok. Ya. Ayo, pulang. Goyang di reggae. Jadi begini nih. Emak lu. Pulang. Nah itu mah kan emaknya sama saya. Gua lupa, bingung itu banyak gua ribet. Pegang aja dulu. Hah? Nginep? Bener, Bang, itu bocah lu suruh nginep. Aduh, Bang, ngeri, Bang. Begini nih, begini nih.